Embaixada Xina iha Timor-Leste apoia ekipamentu doasaun ba FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Serimónia entrega ekipamentu ne'e realiza iha salaun Kuartél Jerál Fatuhada, Dili, kuarta-feira, loron 13 fulan Marsu tinan ne'e. Embaixadora Xina iha Timor-Leste, Wang Wenli, afirma, Timor ho Xina iha relasaun bilaterál ne'ebé di'ak tebes, no Xina hanesan nasaun primeiru ne'ebé apoia Timor, husi tempu uluk to'o ohin loron. 正如刚才法鲁尔中将所说，中国和东帝汶在防务领域开展密切的合作。我们是第一个支持东帝汶独立的国家。东帝汶独立之后，我们积极地支持东帝汶国防力量的建设。我们提供基础设施方面的国防基础力量、基础设施的建设，包括一些大楼，然后一些其他的装备方面的支持。同时呢，两国也保持着非常密切的交流。东帝汶四位国防部长和一位国防军事副司令员从访问中国。我们也开展国防院校之间的合作，那么有大批的东帝汶的国防军的官兵到中国去学。国防力量的发展是东帝汶未来国家稳定发展的一个保障，所以我们也衷心地希望东帝汶能够建设强大的、能够防御的性质的国家。我们也非常期待在法鲁尔将军的带领下，我们通过密切的合作，能够提供绿色的支持和帮助。 Iha fatin hanesan, Xefe Estadu Maiór Jenerál FFDTL, Falur Rate Laek hateten, Embaixadora Xina ho Governu Timor-Leste halo relasaun di'ak, no Governu Xina tulun F-FDTL buat barak ona durante ne'e, dezde tempu uluk to'o ohin loron. Tanba ne'e nia hato'o agradesimentu ba Embaixadora Xina iha Timor-Leste, ne'ebé durante ne'e iha kooperasaun di'ak ho governu, liuliu ho instituisaun F-FDTL. Agradese ba embaixadora, ho saida, ho governu xinés, tanba apoiu sira halo doasaun barak ona. Dezde iha tempu istória nia laran, sira iha povu Timor-Leste nia sorin, iha luta ba libertasaun nasionál, ne'ebé ita konsege, ita restaura independénsia. Segundu, depois de ita era independénsia, ita sira apoiu doasaun ne'e barak ona. Sira fó ekipamentu, informasaun, meius sira fó mai. Ne'ebé inklui edifísiu sira-ne'e agora ne'e, ne'ebé ita agradese sira. Agora ita mak hatene ema fó, ita simu ema fó ho domin, ita mós tenke simu ho domin. Signifika ita uza ba ita-nia benefísiu. Ida-ne'e mak ita hakarak. Sira apoiu ne'e sei hatete barak. Apoiu be, apoiu diplomasia, ita. Depois agora foin ne'e ita sira apoiu materiál, ekipamentu, inklui infraestrutura sira. Infraestrutura, hanesan edifísiu Ministériu Estranjeiru, edifísiu be Prezidénsia da Repúblika, ou edifísiu ida-ne'e, ne'e para ita lalika haree buat ki'ik sira. Agrikultura, iha fatin investimentu barak. Depois, formasaun militár, ita kuaze cento e tal, cento e tal efetivus militár mak hetan formasaun iha Xina ne'e, agora inklui ita, sira fó tan ekipamentu, doasaun ekipamentu, instánsia ne'e barak, ho depois ho nia vizita be ró ahi, sira ró ahi militár, saúde militár, ospitál, ró ahi ospitál, ne'ebé mai sira tratamentu kuaze ema rihun ba rihun ona nia saúde. Portantu, ita atu haktuir ne'e, ita tenke lee livru mak ita bele. Kooperasaun Xina, hanesan mós kooperasaun sosiál, parseiru dezenvolvimentu barak. Barak ne'ebé ita tenke hadi'a nafatin ita-nia an, halo balansu no evaluasaun ba prosesu ne'ebé sira hala'o tiha ona para depois ita hasai lisaun para depois saida mak ita tenke hadi'a para hodi nasa. Ne'ebé prosesu kontínuu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.